Wèl, promé ku tur kos mi ke bisa ku pa M 21 e hende ta e faktor mas importante. E hende ta nos base, nos nos kolumna, e ta e esensia di e partido. Si nos no tin un hende den bon kondishon lamentablemente e e e pais no por bai dilanti. P'esei e parti di kuido, meskos ku seguridat i edukashon, ta áreanan sumamente importante, vital, pa bo por logra un komunidat desaroyá i progresá. Ora ku bo ta ripará loke ta sosediendo ku e parti di salud, manera mi komunikado ta bisa, nos tin ku wak dos dos banda, no? Tin ku wak e parti positivo, ku di bèrdat nos tin un desaroyo interesante den e último dies, diesdos aña, nos a ripará ku e desaroyo den infrastruktura foral e ta hopi interesante. Mi ta acorda tempo cu mi a yega akinan 20 aña pasa tabata tin un hospital chikito un cos hopi chikito con coinan basico hende tin cu warda tabata tin cu warda especialistanan bini di afo. Awor aki no, awor aki nos tin un hospital grande cu un infraestructura acorde na nos realidad. Esey ta e parte positivo. E parte cu mi ta considera o nos ta considera cu mester mehoracion ta e acceso cu cada ciudadano tin pa cu e cuido. E akseso no ta igualitario, no tur hende tin e mesun posibilidat. Ainan nos tin ku traha, ainan e problema ta i ainan e gobierno tin ku paga, buta atenshon, paga tino i kuminsá traha riba e punto aki.